¿Alguna vez han mirado al cielo tormentoso y han sentido asombro y curiosidad? Los destellos de luz, los sonidos estruendosos, la fuerza bruta de la naturaleza en exhibición. Este es el espectáculo cautivador de los rayos y los truenos. Estos fenómenos han fascinado a la humanidad durante siglos. Inspiran tanto miedo como curiosidad. En esta exploración, viajaremos al corazón de las tormentas eléctricas. Descubriremos la ciencia detrás de estos deslumbrantes despliegues. Descubramos el profundo impacto que han tenido en nuestro planeta y nuestra imaginación. Los rayos y los truenos son más que simples espectáculos de luces deslumbrantes. Son poderosos recordatorios de las fuerzas que dan forma a nuestro mundo. Al comprender estos fenómenos, obtenemos una apreciación más profunda del delicado equilibrio de la naturaleza. También llegamos a comprender el asombroso poder que se encuentra dentro de nuestra atmósfera. Entonces, comencemos nuestro viaje hacia el mundo electrizante de los rayos y los truenos. Imaginen un cielo tormentoso. Dentro de las nubes, pequeñas partículas de hielo y agua chocan. Esto crea electricidad estática, muy similar a la estática que sientes cuando frotas un globo en tu cabello. Esta acumulación de energía eléctrica es lo que llamamos rayo. Un rayo es una descarga repentina de electricidad en la atmósfera. Se manifiesta como un brillante destello de luz. Esta luz es increíblemente caliente, alcanzando temperaturas más calientes que la superficie del Sol. El trueno, por otro lado, es el sonido producido por la rápida expansión del aire alrededor de un rayo. Cuando un rayo calienta el aire a su alrededor a temperaturas extremas, el aire se expande explosivamente. Esta expansión crea una onda de choque que viaja a través del aire como una onda de sonido, que escuchamos como un trueno. Entonces, los rayos y los truenos son socios inseparables en un ballet atmosférico de energía. Un rayo es un proceso fascinante que ocurre en varias etapas. Todo comienza dentro de la nube de tormenta, donde los cristales de hielo chocan. Estas colisiones crean cargas eléctricas estáticas. Cuando la diferencia de potencial eléctrico se vuelve lo suficientemente grande, supera las propiedades aislantes del aire. Se completa un circuito y una corriente eléctrica masiva fluye, creando el brillante destello de luz que conocemos como rayo. El acto de equilibrio de la naturaleza. La importancia de las tormentas eléctricas. Si bien las tormentas eléctricas pueden ser intimidantes, juegan un papel crucial en el mantenimiento del equilibrio eléctrico de la Tierra. Los rayos ayudan a transferir cargas negativas desde la atmósfera a la superficie de la Tierra. Esto mantiene un equilibrio en el circuito eléctrico global. Este equilibrio es esencial para la vida. Además, las altas temperaturas generadas por los rayos provocan una reacción química en la atmósfera. Esto produce nitratos, que son nutrientes esenciales para las plantas. Estos nitratos son llevados al suelo por la lluvia, enriqueciendo el suelo. De esta manera, los rayos contribuyen indirectamente al crecimiento de las plantas y a la salud general de los ecosistemas. Entonces, si bien podemos temer su poder, las tormentas eléctricas son esenciales para el delicado equilibrio de nuestro planeta. Mitos y leyendas. Zeus y el poder del cielo. A lo largo de la historia, los rayos han cautivado la imaginación humana. Las civilizaciones antiguas a menudo atribuían los rayos a las acciones de dioses y seres sobrenaturales. En la mitología griega, se decía que Zeus, el rey de los dioses, blandía rayos como arma, representando su poder y autoridad sobre los cielos y la tierra. Estos mitos y leyendas reflejan el asombro y el miedo que los rayos inspiraron en las culturas antiguas. También destacan la importancia de los rayos como una poderosa fuerza de la naturaleza que exigía respeto y reverencia. Incluso hoy en día, la imagen de Zeus con sus rayos sigue siendo un poderoso símbolo de poder, fuerza y las fuerzas impredecibles de la naturaleza. Los rayos y la humanidad, del miedo a la fascinación. Desde nuestros primeros días, los rayos nos han fascinado y asustado, inspirado nuestro arte e impulsado nuestra curiosidad científica. Fueron fuente de miedo y superstición. El experimento de la cometa de Benjamin Franklin en 1752 demostró la naturaleza eléctrica de los rayos. Revolucionó nuestra comprensión de la electricidad. Hoy, entendemos mejor los rayos. Podemos predecirlo, rastrearlo e incluso aprovechar su energía.
La historia de los rayos es un testimonio del poder de la curiosidad humana. No olvides suscribirte a nuestro canal de Háblame de Cosas Interesantes y dejar tu like. Hasta la próxima.